Seo ceiste dó ó chuir Triail féin a ní an dara ceiste bhí going na go bhaile. Anis tá méid chun an slí is tapúla a thuirtí gach uair. Okay? So, an céad rud le rá ná an seo is tríntáin cócosach é seo, so cílíonn si sin go bhfuil na bán ilanacha ar cóvéid. Sin an céad rud le rá. An dara rud le rá ná féach an seo ar an uileann seachtrach. Is uileann seachtrach é, so de bhór or teoram, tá an uileann seachtrach ar cóvéid leis an dá ilanacha ó cuaracha in bhanacha. Fág amach an uileann sin. Okay? So, tá 126 is féidir go rá ar cóvéid céim, ar cóvéid le A móda A. So tá 126 cothairm le 2 irid A, roinn gach taobh ar dó, chun fáil réig leis an fádó, agus bíon uileann A ar cóvéid le 63 céim. Okay? So sin an céad ceist. An dara cuid, so ceist B. Tá muid ag géirig an uileann seo a fháil. Agus tá éascain go bhfuil sé seo mar tríntáin cócosach. So céilíonn si sin go bhfuil na bán ilanacha arís ar cóvéid. So tá sé seo cothairm le 3 céim. Okay, so sin an céad rud le rá. An dara rud le rá den ná go bhfuil nóga, trocha agus an uileann seo go léir, bí agus trocha, go simíonn siad sús chuig 1 So tá mé chun é sin rá nóga céim agus trocha céim agus bí agus trocha céim an tríú uileann. Simíonn siad sús chuig 1 mar is iad na trí uileann in san tríntáin. An tríntáin mór tá mé a caint faoi. So ag caint faoi an tríntáin mór seo. Okay? So tá na uileannacha sin go léir carrma 1 So nócha agus trocha simigé sin le do ormháin agus joigh tú 1 agus simíonn siad sús chuig 1 tuiscin. Tógaigh 1 ó 1 agus fáin tú go bhfuil bí cothairm le 3 céim. Agus sin ag sús é fecinn sé Ceist níos mó ná an 3 céim an seo, but just níl sé de réir scála. Okay, so sin an rud gur féidir leat smaoine faoi, so caithfidh go bhfuil sé sin trocha. So sin ag sús é de ceann nóga, trocha, so sin 1 agus trocha eile sin 1 Okay. An seo could be 5 méid na hiileanna. Okay? So agus is cóhrúhrán iad seo. So rís tá mé chun an slí is tapúla thuirtíomh. So is cóhrúhrán é, so cílíonn si sin gur féidirling smaoine faoi an Z. Tá an bór agus an bun ag dul sa trócéine. So is féidirling a rá go bhfuil uileannacha alternacha going. So tá A, méid uileann A brechearta mar rá, cothairm le 35 céim. An dara rud an seo ar rís, tá ma díreach ar an spot a obail do rá de bhór gur cóhrúhrán é, de bhór bhfuil an bun agus an bór ag dul sa trócéine, tá uileann C ar cóvéid le 10 céim. Okay. So inis, tá sé seo 10, tá sé seo 75, so be ceart go bhfuil me ábailte D á fháil amach. So tá D móda 10 móda 75 céim. Simíonn siad sús go léir chuig 1 de bhór gur tríntáin é. So simigh iad sin ar do ormháin a rís, agus fáin tú 1 agus cothairm le 1 So tóg 1 ó 1 agus fáin tú 65 céim. So tá D cothairm le 65 céim. Agus mátá mé chuna bheith go hiomlán geart be ceart mar rá méid uileann D. Anis. Okay, an ceann seo. Ar dús rís fecinn sé Ceist casta, but trílig é dígur níag feiceigh sibh rudí níos éasca gur féidir leat dhéanamh. Okay, so ar dús somid chun cúpla rud a líonaisteach. Tá sé seo ar cóvéid le F mar is uileannacha ó cuaracha iad. Okay, so an X, tá X agat éonáid,
Tá na ilmnacha sin os cóir céile, ilmnacha ó córcha cóvéid. Comála sin fecham an Z an seo. So tá mé ábhalte ar an spotte a rá go bhfuil ilen I cóvéid le trocha trí de bhórga ilena alternacha agus tá an bór agus an bun cóhróir. Okay, so tá mé canéis sin scríbsteach sin trocha trí céim seo. Tá sé seo chom le F. Okay, so so tá trocha trí móda dahid céim móda ilen F chom le 1/8, so tá méid smína faoi an trítán seo. Okay, so tá trocha trí agus dahid agus F chom le 1/8, simig iad seo le chéile an trocha trí agus an dahid agus fáin tú seachtó trí. Tug seachtó trí ó 1/8 agus fáin tú céad is a seacht. Okay, so a rís sin le déanamh ar do orbhán. Okay, so tá F chom le, méid an F chom le 1/8 is a seacht céim. Tá I chom le sin agus inis caithmid just Gáil. So céad is a seacht trocha trí, so tá sé sin. Okay, so an sin is féidir lein fécant den ar an trítán dearnach atá bhain. Agus rís tá cúpla slí a gún canéis seo dhéanamh ba bhálam an slí is tapúla dhéanamh. So féic den ar an ilen seo agus tá sé just las muo den trítán glas. So sé sin an ilen seachtrach. So sé sin ilen seachtrach agus de bhór ó teorm tá mé ábhalte rá go bhfuil méid an ilen seachtrach ar cóvéid le sim an dá ilinacha ó córacha in bheanacha. So tá céad is a seacht céim chom le 62 céim móda G. Okay, so tá an ilen seo ar cóvéid leis an dá ilinacha an seo. So tá mé ábhalte rá den tug 62 ó 1/8 is a seacht agus bín tú fága le 15. Okay, so tá G chom le méid an G chom le 15 céim. Agus sin é an opabhaile.